Oke teman-teman, selamat datang lagi di channel Driver Car Toy teman-teman. Wis, kali ini seperti biasa kita akan mencari mainan di dalam truk pasir teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada truk pasir warna hijau. Ayo teman-teman, kita bersihkan dengan air. Wow, oke teman-teman, ada mainan berwarna hijau. Wow, ini apa ya teman-teman? Lihat teman-teman, wow, dinosaurus. Wih, keren sekali teman-teman. Kita taruh sini ya teman-teman. Wow, oke. Lihat teman-teman, ada mainan berwarna kuning. Langsung kita bersihkan. Wow, ini namanya tayo teman-teman. Wih, keren. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Lihat teman-teman, ini mainan apa ya teman-teman? Wow, ini namanya truk rudal teman-teman. Wih, keren. Kita kumpulkan. Oke teman-teman, langsung saja teman-teman, kita bersihkan lagi. Wow, ini namanya kambing teman-teman. Wih, keren. Oke teman-teman, ayo kita cari lagi teman-teman. Apakah ada teman-teman? Wow, sudah habis teman-teman. Oke, kita bersihkan truk pasirnya. Wow, keren sekali teman-teman. Oke, kita bawa dia ke tengah. Kita lanjut yang warna biru teman-teman. Ayo teman-teman, kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, ada mainan berwarna hijau. Wih, keren sekali. Wow, ini namanya truk tangki teman-teman. Oke, kita kumpulkan teman-teman. Lihat teman-teman, ada yang warna hijau. Oh, warna merah. Oke teman-teman, ini namanya truk pemadam kebakaran. Wih, keren sekali. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Ini apa ya teman-teman? Wow, ini namanya tayo teman-teman. Wih, keren. Oke, kita lanjut. Yang ini namanya apa ya teman-teman? Wah, ini namanya truk pengangkut pasir teman-teman. Masih ada pasirnya. Wih, keren. Oke, kita kumpulkan teman-teman. Kita bersihkan truk pasirnya teman-teman. Wih, keren sekali. Lihat, truk pasirnya sudah bersih. Wow. Oke teman-teman, lihat teman-teman, truk pasirnya sudah bersih. Oke, kita bawa dia ke tengah. Wow, ada yang kuning juga teman-teman. Ayo kita bersihkan yang warna kuning. Wow, mainannya hampir hanyut teman-teman. Ayo kita kumpulkan di dalam mobil yang sudah bersih teman-teman. Wow, oke teman-teman, kita bersihkan yang warna kuning. Wih, keren sekali. Ayo teman-teman, kita bersihkan. Wow, ini apa teman-teman? Wih, ini namanya kereta api teman-teman. Wih, keren sekali. Oke teman-teman, ini sudah terbalik mobilnya. Wow, ini namanya truk keren teman-teman. Wih, keren. Kita masukkan ke dalam mobil yang sudah bersih teman-teman. Oke, ini mainan apa teman-teman? Lihat teman-teman, ini namanya tank teman-teman. Wih, keren sekali. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Lihat, ada mainan warna hijau. Wih, ini namanya mobil balap teman-teman. Wow, keren. Kita bersihkan ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, mobilnya sudah bersih. Oke teman-teman, kita bawa dia ke pinggir. Oke, tinggal satu lagi teman-teman. Ayo kita bersihkan dulu teman-teman. Yang warna merah, kita bongkar pasirnya teman-teman. Wow. Oke teman-teman, yang warna kuning dulu kita bersihkan. Wow, ini namanya Brontosaurus teman-teman. Wih, keren. Oke teman-teman, yang warna biru ini mainan apa ya teman-teman? Kita lihat. Wow, ini namanya truk gandeng teman-teman. Wih, keren sekali. Oke, kita masukkan ke dalam mobil.
Kita lanjut lagi teman-teman. Lihat teman-teman, ada hewan apa ya teman-teman? Wow, ini namanya sapi teman-teman. Wow, keren sekali. Oke, kita masukkan juga ke dalam mobil yang sudah bersih. Sekarang kita bersihkan truk mobil yang warna merah. Wow, oke teman-teman, truknya sudah bersih teman-teman. Kita bawa dek sini. Oke, kita bagi mainannya teman-teman. Oke teman-teman, sekian dulu video kali ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.